สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะหนูดีวานิสาเรสนะคะแล้วก็คุณเฟรลี่ค่ะ Hello สวัสดีค่ะ Hello คุณเฟรลี่นะคะก็เป็นนักแสดงอิสระนะคะแล้วก็เป็นคุณครูสอนโยคะตอนนี้อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะแต่ว่าคุณเฟรลี่นะคะจบจาก Immersion นะคะจบจาก Immersion ในด้านของการแสดงค่ะตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็เราสองคนก็อยากจะมาแชร์วิธีการคิดเกี่ยวกับความรักนะคะของไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะที่อยู่ในวัยอายุใกล้ๆกับพวกเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการพูดคุยก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะและเดี๋ยวนี้จะแปลไทยให้เราจะมาพูดถึง10ข้อนะคะวิธีคิดเกี่ยวกับความรักโดยจะเป็น5ข้อของหนูดีแล้วก็5ข้อจากคุณเฟรลี่นะคะทุกข้อนะคะจะพูดอังกฤษแล้วเดี๋ยวดีจะแปลไทยตอนจบให้ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะสนับสนุนโดย New Zest P โปรตีนสกัดจากถั่วลันเตายุโรปสีทองโปรตีนสูงไขมันต่ำไม่เติมน้ำตาลสั่งซื้อได้ที่ Line @newzest Okay. First, the number one would be yours. Okay, so number one. Okay, so this one comes from my friend Roy in China, actually. And yeah, it's my best friend, giving him the shout out. So the first one is when you are in a relationship or in love at the beginning, don't lose yourself to the relationship. So we all have this feeling of, oh, on our own, we're so strong and independent. And then the moment we get in the relationship, it's like, oh, I need this person. Like, I don't know who I am anymore. So I think the best thing to do when this happens is keep with your activities. Keep with things that make you feel strong and make you feel happy. And then again, like that will bring up the confidence and then you'll be your best self. You'll be your best self with the person. Yes, and you'll be so secure too because if you cancel all your activities or a lot of people when they're in love, especially the first few months, then they'll just cancel everything. Yep. And if they, hopefully they can go back if something went wrong. But sometimes they just shut down from all the friends and shut down, cancel all other activities. And if the love didn't go as well as they would plan, then they'll just crash and feel like they have nothing left. So I think I do agree with you that just keep on with the activities you like. Yeah. It's very important เขาบอกข้อแรกนะคะอันนี้ก็สำคัญมากเลยคือเวลาที่มีความรักหรือว่าเริ่มมีแฟนนะคะอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปในความรักอันนั้นเพราะบางคนเนี่ยก็จะแบบเลิกกิจกรรมที่ชอบเพื่อไปติดอยู่กับแฟนหรือว่าเลิกเจอเพื่อนๆเลยเพื่อไปติดอยู่กับแฟนแต่ว่าเราทุกคนคงไม่ได้โชคดีทุกครั้งในเรื่องความรักเสมอไปเพราะฉะนั้นก็ต้องประกันความเสี่ยงไว้นิดนึงว่ายังมีกิจกรรมอื่นๆอยู่บ้างเพราะว่าถ้ามันไม่เวิร์กเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียใจมากจนเกินไปนะคะอันนี้ก็สำคัญมากเลยทีนี้ในข้อที่2นะคะอันนี้ก็มาจากหนูดีเองนะคะก็คือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ารู้ว่าอะไรที่เราทนไม่ได้เรารับไม่ได้นะคะก็คือสำหรับหนูดีเนี่ยก็เป็นเรื่องของการโกหกนะคะหรือว่าการนอกใจหรือว่าแม้กระทั่งการที่เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องเช่นไม่รับผิดชอบเรื่องการเงินไม่รับผิดชอบเรื่องการงานนี่ก็สำคัญมาก so the number 2 for me is knowing your deal breakers and people are different but the one that's like the most widely accepted would be lying cheating or not being responsible with studies work or financial so these are the three things that when I see I know it's just like there's no negotiation that can go on. If I caught someone lie, and it doesn't have to be a bad lie, it doesn't even have to affect me. And if that person was lying to somebody else, and it's whether it's necessary or unnecessary, it freaks me out, and it just pushes that person into a black zone that I want nothing to do with. Or cheating, which is like Again. And cheating usually would involve lying and then being not financially or work responsible. It's like it freaks everyone out because it's the basic duty of a responsible citizen. So how about yours? The deal breakers. I mean, I think I would agree with all of those ones. And actually, you add more? Yeah. I mean, I guess lying, cheating. Obviously, no. Scary. Like as soon as you see it, then you see it, and then just run away. And I think I would add to the job and financial. This person, they should have something that they're passionate about in their own life. So it's like a passion, a project, something they want to do. Because I can't date a guy who just like I am his passion. If that's the case, if it's like a guy who cares about nothing but then just cares about you, so much then what's the point? It's so scary. So I think for number 2, it's really important that you make sure you have dignity and just you stand for some value, and it would be really good
a relationship. And honesty is the most important. Well, actually, communication is the most important. Yes. But if the communication is not honest, then it just. I used to know a guy that would like do things like this, like lie or cheat, but he would like admit it that I actually lied. I'm like, it doesn't cancel out, like being honest about actually lying when I caught it doesn't actually cancel out the act of lying. So and there was just an anecdote. There was a guy that did not lie. He lied to me, but he didn't really mean to, but it was still a lie. So it was so funny, this thing. So I was talking, this was like 10 years ago. So we were talking on the phone at night and he was like just asking me out. And around 10 p.m. he was like, oh, I should go to bed now. I want to go to bed now. I was like, oh my God, this is such a great guy. Yeah. And we're dating tomorrow. We're meeting up in the afternoon for a movie. So I was like, oh yeah, just go to bed. You know, it's so early. And then I went to bed too. And the next day we met around 2 p.m. and he had super red eyes. And I was like, oh, why are your eyes so red? Who else were you talking to after me? He actually, he forgot that he told me he was going to go to bed at 10 p.m. He was like, oh, last night I went to a bar and I came home at 3 a.m. I was like, my God. Wow. And you lied and you have perhaps like early onset of Alzheimer's. You forgot you told me. So it was just like, and then I was like, oh, note to self. I'll never see this guy anymore. But it was so funny that he was just like so casually. Like, I'm the same way. And like, it's so funny when you notice when somebody, they say, oh, I'm in this place. And then it's like, oh wait, I'm in this other place. And it's like, somehow the things are not adding up. Like, why is your story like going from all of these different places? Not lining up. And then it's just funny when they forget that they tell you. Then it's just like, how stupid do you think I am? It's so funny when they slip up. Like, it's so funny, liars. Be so careful because when you start lying, you'll slip up on tiny little details. And usually girls, they won't say things. Like at that time, I didn't say anything. I was like, okay, note to self. And then we were going into the movie. And when I watched the movie, and I said bye-bye. And I just like, I never see him again until today because I was like, you liar. And but I didn't say it to his face. I'm the same as you. Like that's unless somebody will confront me and ask me, oh, what's wrong, like about the lying, I won't like write them and be like, you lied to me, blah, blah, blah. I'll just be like, okay. And then just go away. Disappear. Same here. So if the girls disappear or a guy disappear after you lie and they didn't say it to your face, just know that they're smarter than you think. Okay. Yeah, smarter than you think. Smarter than you think. Okay. So my next one on a happier note. Okay, on a happier note. So this one comes from my uncle who lives in Indonesia, and I was talking to him about love, and he said, when you're looking for love, you should think about your objectives, what you're looking for, and start out. You just write a list of 10 things that you would like in your partner, that you'd hope for the future, but then narrow it down even more. So then pick 2 out of the 10, and then you'll know these are the 2 things that are most important to me. And then I think once you know that for yourself, then you look at like all of the people who like will start to come to you, and then you can see like, do they have these qualities or no? And it really helps, narrow down your whatever you want that's always out there, to narrow down to the most important things. Actually, I wrote a list about a few years before I met my current boyfriend. I was writing things down, like writing how, this person that I want to be with should be. And actually, I wrote about 20, 30 things on, 20, 30 items. But he had the most, important quality, like being calm, being kind, never lying. I hope he would lie sometimes, so my life would be easier. But no, I'm super honest, and I think it's really nice to be with someone like that when you know the true quality of just a few qualities that really matter in everyday life. นะคะในข้อที่3นะคะคุณเฟรลี่ก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยค่ะก็คืออันนี้เป็นคำแนะนำจากญาติของเขาที่อินโดนีเซียนะคะก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่จะมีแฟนเนี่ยค่ะก็เหมือนให้เขียนลิสต์ว่าสัก10 ข้อว่าอะไรที่เราอยากให้มีในตัวแฟนเราแล้วเราก็เลือกมาสำคัญที่สุดสัก2 ข้อแล้วก็2 ข้อนั้นก็จะเป็นสิ่งที่แบบมันมีความหมายที่สุดในการที่เราจะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะคบหากันต่อไปนะคะในชีวิตของหนูดีก็เหมือนกันดีก็เขียนหลายข้อเลยนี้เราก็ต่างคนต่างเขียนนะตอนนั้นยังไม่รู้จักกันแล้วก็อย่างคนที่ดีคบก็เป็นคนที่แบบมีหัวข้อใหญ่ๆสำคัญที่แบบถูกใจหนูดีเช่นเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนใจเย็นหรือว่าเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะในข้อที่4นะคะ so number 4 is for me is trusting your guts because
I believe in the power of the human brain, and we have a lot of like these qualities that came from our ancestors to allow us to feel that something is wrong, even though we cannot explain it. So, and every time that I feel something is wrong with a person, and I told myself, I kept telling myself like, oh, just give them a chance, it's just my feelings, you should not judge people. Because they didn't do anything wrong, but by the time they would do something wrong, it would be so wrong that it could potentially mess up your life. So I think if you feel so off about a situation or a person, then you'll find out later that there are very good reasons that you feel like that. No, ever happened to you? Yes, okay. no, it has happened to me, and like I think with a situation like that, it always. Same with me, like it involves like a lot of lying from this person. I kept feeling like, oh, there's something wrong, and I felt like I was going crazy. I thought, why? Like, is it just that I have trust issues? Am I like a really bad person? And then, then I find out that this guy has a huge lie that has been keeping from me. That just like, okay, then I was right. So usually the feelings would be really informative. So just treat your feelings or your gut feelings as a source of information that perhaps you should listen to it more. And if you give it time, it still feels wrong and wrong. Usually your feelings are right. I think give it time, but then also don't waste your time. Like look at the situation. It's just like the stock market, honestly. You don't want to invest in bad stock. Right. That's it. Pretty much. นะคะในข้อที่4เนี่ยนะคะบิ๊กก็แชร์ว่าการที่เราเนี่ยเชื่อสัญชาตญาณตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอคนคนนึงหรืออยู่ในสถานการณ์นึงแล้วแบบรู้สึกแปลกแบบแปลกมากๆรู้สึกแบบแย่ๆแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนแล้วบางทีเราก็ให้โอกาสคนที่ไม่ดีเพราะบอกตัวเองว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมเราตัดสินคนเร็วจังเลยแต่กว่าที่เราจะรู้ไหวตัวทันเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุร้ายอะไรสักอย่างที่ทำให้เราเสียใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังแล้วก็ถ้ามีสัญชาตญาณอะไรที่มันเตือนเนี่ยก็ให้เกียรติมันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเนาะสมองดึกดำบรรพ์ของมนุษย์มันมีอะไรมากกว่าที่เราอธิบายได้ค่ะ Okay, number 5. So number 5 actually goes kind of the opposite of what we were just saying. So my number 5 is know your own fears and your issues and insecurities. Because when you enter a relationship, like you start to open yourself up to somebody, and these things will immediately, it's like your evil demon, like it will like rear its head and come out. So I think you have to know yourself, like the good qualities and the bad qualities, and then notice if like something's coming up, notice, oh, is this actually like a real problem, or is it just like me that's like creating the problem in my head? ค่ะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยในข้อที่5เนี่ยมันก็เกี่ยวกับความกลัวในใจเราเพราะบางทีเวลาเราเปิดใจกับคนใหม่เนี่ยมันก็จะมีความกลัวหรือว่าประสบการณ์ในอดีตที่มันฝังลึกมาแล้วมันจะขึ้นมานะคะตอนที่เราเริ่มคุยกับใครสักคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้กลับมาสังเกตตัวเองว่าความกลัวตรงนี้หรือความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันมาจากอะไรแล้วก็พยายามดูแลตรงนั้น Yeah, I agree with you. We have a lot of baggage that we bring with us, and sometimes we would say if we have only dated only cheaters, perhaps only 3 men or 3 women in the world, but then we tend to overcast this to everyone, like everyone is a cheater, but no, it's just like 2 or 3 people that you have been with, and so just the next time you meet a new person, then you should give that person their own fresh start. Start. But before you do that, I think it's in your best interest to actually go back and look at your pattern of dating, because if you have only dated cheaters or people who tend to use you, or people who are mean to you, or actually like even like physically abuse you, then if it's a pattern, then you really have to see what in you that actually brought those people in and allow them in, allow them to stay before you start a new fresh relationship. นะคะก็อันนี้ก็สำคัญมากเลยเนาะคือกลับมาประเมินที่ตัวเองก่อนที่แบบจะเริ่มที่ใครใหม่นะคะว่าเรามีอะไรติดตัวมาบ้างในข้อถัดไปของหนูดีนะคะ number 6 for me is find someone that would be so honest to you, even though you're doing something wrong, or you're not being nice, you're not being your best self, or you're not actually even about work. When you're like slacking off at work, you're lazy, everything that you're not your best self, that you actually know, but you're too lazy to fix yourself. If that person would, talk with you honestly and help you grow into a better person, I think that's the kind of person that you should be around. Yeah, I agree. I mean, I had this one guy who would always be like, oh, Fei Li, like, you're so perfect in everything you do. Oh, you're so beautiful. And now I think about it, it makes me sick, actually. Yeah, a little bit scary. Because I think, and I'm just like,
okay, then if you see it as that, then it's like you're seeing what you want to see in me. You're not seeing who I actually am. Right. Yeah. นะคะอันนี้ในข้อที่6นะคะก็เป็นข้อที่หนูอยากแชร์ว่าถ้าจะคบกับใครก็พยายามเลือกคนที่เขาแบบตักเตือนเราได้หรือว่าเป็นคนที่กล้าที่จะพูดตรงๆกับเราเพราะว่าเราทุกคนน่ะมันจะมีวันที่ขี้เกียจมีวันที่นิสัยเสียมีวันที่แบบทำตัวไม่ดีไม่โอเคแล้วถ้าคนอีกคนนึงเขาไม่เตือนหรือไม่กล้าเตือนเราแล้วเราเองอาจจะไม่ฟังด้วยเนี่ยมันก็อาจจะพาไปสู่การที่ยิ่งโตเรายิ่งนิสัยแย่ลงจริงๆอันนี้เป็นอันที่คุณแม่สอนบีมาด้วยแม่บอกว่าแม่เห็นผู้หญิงแบบสวยๆน่ารักหลายคนแล้วก็ไปเลือกผู้ชายเอาอกเอาใจแล้วกลายว่าผู้ชายนั้นก็เอาใจจนวันนึงผู้หญิงอายุ40-50เนี่ยคือนิสัยเสียไปเลยแบบไม่มีใครอยากคบเพื่อนก็ไม่อยากคบแล้วเพราะว่าเอาแต่ใจตัวเองสุดๆประมาณนี้ค่ะก็เอาไว้เตือนตัวเอง actually came from my mom because she said she has seen a lot of pretty girls who pick guys who are like always never tell her that she did something wrong so she can be as mean as she wants and as cruel and one day around 40 or 50 no one wants to hang out with her even her old friends she's mean not fit to be around just be careful with that นะคะโอเคค่ะ number 7 so I feel like I keep dedicating it to the wise people in my life So number 7 for me is from my uncle who lives here in Thailand. And his quote, what he said is he said, I know what belongs to me and what does not belong to me. And if it's something that does not belong to me, it doesn't like love, it doesn't come to me freely. I'm not going to force it. I'm not going to fight it. Right. And there's some people who it's like you see something that's like a little bit out of your reach and you think, oh, I can change myself for that person. I'll make myself smaller or I'll like make myself perfect to fit what this person wants me to be. And like my advice is just don't waste your time. Like it will just at the end of the day just will hurt your heart, and that's not what real love is. Like it doesn't belong to you. So don't try to take it. Yes, and if you're feeling so tired and you're feeling so not yourself every day that goes on in that relationship, just reevaluate what you're trying to achieve in the love relationship, and just It's totally agree อันนี้นะคะในข้อที่7เนี่ยเขาก็พูดว่าถ้าเราพยายามเห็นใครสักคนหนึ่งที่เราอยากอยู่ด้วยมากๆเรารู้ตัวว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้สักหน่อยเราเปลี่ยนตรงนั้นสักหน่อยเนี่ยเขาจะชอบเราแล้วเขาจะยอมเป็นแฟนเราเนี่ยแล้วในที่สุดพอถึงวันหนึ่งคือมันก็เหนื่อยอ่ะคือมันไม่ใช่ตัวเราค่ะแล้วในที่สุดมันก็ต้องจากกันอยู่ดีหรืออยู่แบบเราก็ขมขื่นอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้ลองสังเกตตัวเองนิดนึงถ้าเราพัฒนาตัวเองดีขึ้นแล้วเรารู้สึกดีขึ้นกับพัฒนาการนั้นก็ดีแต่ว่าถ้ามันเป็นการเปลี่ยนตัวเองไปอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีผิดหรือถูกอะค่ะแล้วมันไม่ใช่จริงๆเนี่ยต้องระวังเนาะเพราะมันอาจจะแบบไม่แฮปปี้ในระยะยาวนะคะข้อที่8นะคะ so number 8 for me as when you're dating someone always see the surrounding of that person because I believe that a person is the byproduct of his or her environment and they're as good as their friends or their colleagues or whoever they would choose to hang out with so really just see the environment that person is in and understand that it's the way that person is going to have his or her life I think also like adding on to that see what other people have to say about this person too. Like once I had this guy who started to write me, and he said, "Oh, I know your friend from yoga." So I thought, okay, you know my friend. This was in Boston, and then my friend was like, "Yeah, I know that guy, and he's like the worst person in the world. Oh my God. Don't talk to him." Oh my God. So then it's like, okay, and then I just said, "Oh, I'm like very busy with my schoolwork. I have no time to talk to you. I'm so sorry." Oh my God. Yeah. So like listen to what people say about the person too. Yeah, the peers are so important. And how they treat waiters too. Exactly. Yeah, how they treat people who are lower than them. It's so important. นะคะในข้อนี้นะคะเราก็พูดถึงว่าในเวลาที่จะคบกับใครให้ดูสภาพแวดล้อมของเขาด้วยเพราะคนคนหนึ่งก็เป็นเหมือนผลพลอยได้ผลกระทบของสภาพแวดล้อมที่เขาเลือกอยู่โดยเฉพาะเพื่อนเขาหรือว่าแล้วคุณเฟรลี่ก็เพิ่มขึ้นมาว่าแล้วก็ดูด้วยว่าเวลาเขาบอกว่าใครเป็นเพื่อนเนี่ยเพื่อนคนนั้นพูดถึงเขาว่ายังไงหรือว่าคนคนนั้นว่ายังไงเพราะว่าบางทีสิ่งที่เขาแสดงออกกับเราสิ่งที่เขาแสดงออกกับเพื่อนหรือคนอื่นๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันเนาะอันนี้ก็สำคัญมากเลยต้องบอกว่า and there was one story so funny when I was in doing my bachelor's there was a really cute guy that was asking me out and then I was like oh it's so nice and then other girls in my dorm was like he was asking that girl out he was asking so all the girls in the same dorm were like everyone in this dorm is not going to date this guy because he's a jerk and then he just like and then after that he found out that we knew and he was like
acting really shy about what has happened. It's so like yeah. it's like John Tucker Must Die, that movie. Do you know? No. There's a movie, John Tucker Must Die, the high school jock. He's dating 3 girls at the same time, and they all find out, and they're like, "Let's gang up against him." No, I want to see that. Which I think we as girls, honestly, like we have to do a little bit more. Like if there's like a guy who's a player, it's like a little tangent, like a guy player, Zhao Shu, and you realize a lot of the time the girl is like, "Oh, I hate the other girl. She's so horrible." But at the end of the day, it's not. Nobody knows. Nobody knows that the guy is being this way. So I think when something like this happens, it's true. It's like it's the girl's responsibility to come together and help each other. Yeah, like girl power and save our own backs, you know. Yeah, exactly. And then show them like this is no way to treat somebody else. There's no way to treat girls. It's just not nice. Yeah. เพราะว่าถ้าเกิดแบบผู้หญิงด้วยกันนะคะเวลาที่มีผู้ชายเจ้าชู้มาจีบเราเนี่ยมันเคยมีเคสตอนอยู่ปริญญาตรีเหมือนมาจีบหนูดีแล้วในที่สุดก็แบบเพื่อนผู้หญิงในดอมเดียวกันก็ว่าอ้าวคนนี้ก็ไปจีบคนนั้นแล้วก็จีบคนนู้นแล้วผู้หญิงทั้งหมดก็คือแบบเราทุกคนก็จะไม่เดทกับผู้ชายคนนี้แล้วผู้ชายนี้คืออยู่ใน blacklist ของผู้หญิงซึ่งมันสำคัญมากว่าแบบผู้หญิงก็ไม่ต้องทะเลาะกันเองเวลาเห็นคนเจ้าชู้เราก็แบบจัดการไปเราก็ไม่ต้องแบบไปแย่งคือแย่งขยะ There was like a Thai girl who said why fight over a piece of trash because a เจ้าชู้ guy is a piece of trash so why do you want trash in your home why fight over a piece of trash I love that I love that girl so much ค่ะ and we're up to number 9 yes number 9 okay so my number 9 this is a quote from The Perks of Being a Wallflower. It's very simple. It's accept the love you think you deserve, or we accept the love we think we deserve. And it goes back to I think like everything that we've been talking about. Like if you see that you're just having or attracting like a lot of jerk guys, then but what does that say about you and what you're looking for? And also I think another part of it too is like it's with trusting the gut. If you feel that there's something wrong, like don't stay with it. Have the courage to know I deserve more than whatever really bad situation I'm in right now and to leave. Like you always have the option to say nope, I'm done and to leave. Yes, and then there's always an option to just be by yourself because a lot of girls would stick with a guy who's mean with them because they think being alone is actually worse than being with a mean guy. But no, being alone is really good. Being single in this age and time is really good if you have, the job that you love, the life that you love. So just keep, carrying on, growing your life the way you love it. I think also watch like if a guy is saying to you like, oh, I don't want you to be lonely. Like, I want to come in here and make you not lonely. Like, watch that. Because, I think if somebody says that to me, I should just be like, listen, like, I'm not lonely. Maybe I'm by myself, but that doesn't mean that I'm lonely. It doesn't mean that you have to come in and like fill a void. There's no void to fill. No. เขาบอกในข้อ9นะคะก็เป็นข้อที่เขาบอกว่าคนเราจะยอมรับความรักแบบที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเราเข้ามาในชีวิตเราเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เห็นค่าตัวเองเยอะเนี่ยเราคิดว่าคนที่คบเราแล้วไปคบคนอื่นด้วยก็น่าจะคู่ควรกับเราแล้วคนที่พูดจาไม่ดีกับเราก็น่าจะคู่ควรแล้วคือคนที่ทำอะไรแย่ๆกับเราเนี่ยบางทีถ้าเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองก็จะยอมคบกับคนแบบนั้นแต่อยากให้ลองถามตัวเองนิดนึงว่าแบบเราคู่ควรกับอะไรแบบไหนเราอย่ากลัวที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีแฟนเพราะว่าการมีแฟนแย่ๆเราทำร้ายจิตใจเราให้เราต้องร้องไห้หรือเสียใจหรือแบบหวาดระแวงหรือกังวลเนี่ยมันแย่กว่าการที่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระอยู่กับตัวเองนะก็ไม่ต้องกลัวการอยู่คนเดียวนะมันดีกว่าอยู่กับคนแย่ๆนะคะแล้วก็ข้อที่10นะคะ number 10 ข้อสุดท้ายนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่ดีว่ามันสำคัญมากทั้งสำหรับเราแล้วคนที่เราคบก็คือรักกับคนที่เขารักชีวิตเขาอะคนที่เขาชอบงานเขาชอบเขาแฮปปี้กับชีวิตเขาเพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยไปทำให้เขาแฮปปี้ตลอดเวลาไงคือแบบในชีวิตคนคนหนึ่งเราไม่สามารถไปเติมเต็มอะไรชีวิตใครได้หรอกค่ะแค่เติมเต็มชีวิตตัวเองก็เหนื่อยแล้วคือพยายามใช้ชีวิตแบบคน2คนที่ต่างคนต่างก็เอนจอยชีวิตตัวเองก็มาเจอกันก็มามีความรักด้วยกันแต่ไม่ใช่ต้องไปแบบซ่อมส่วนที่สึกหรอในชีวิตและร่างกายของกันและกันเพราะว่ามันเกินหน้าที่ของคำว่าแฟนมีเยอะมากเลยเนาะทุกคนมีหน้าที่ในการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง so for number 10 I picked fall in love with a person that actually loves his or her own life the job or the family or whatever that he or she is in because it will save you a lot of energy of trying to fix someone because it's not your job to fix someone's life and like I think that if somebody does not like their job or something then it's like there's something that happens with like an exhausted person like when somebody is exhausted it's like there's a weight a heaviness about them
and it's like it takes so much energy to lift that up. You can't. So it's like draining. yeah, and I think that we're all responsible on our own. Like if I have like a bad energy, it's like I have to lift myself up, and you would have to lift yourself up. Yeah. You can't at the end of the day lift somebody else up. Right. No. So yes, just make sure. And this is not saying this to be mean. Like you can help someone, you can help a friend. Yeah. But actually, that person will, if say he or she doesn't love the job that he or she's doing, then perhaps you can consult, and then they really have to find a solution for themselves, but not just stick with something they hate day in, day out, and just like complain with you. It will just sap all the good energy out of everyone around that person. But also watch out for somebody who's trying to come in and like save you too, because there are, there's the extremes of both of them. There's the extreme victimhood, and then there's also like extreme nurturer, and it's like you just want to take one of the positions. But I think like an equally balanced relationship is two strong people who are doing their own thing, who then support each other and help themselves grow more. At the same time นะคะเขาบอกว่านี่ก็สำคัญมากเลยคือระวังคนที่แบบพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาเซฟเราจะมาช่วยเหลือเราจะมาดูแลเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นเนาะต่างคนก็ต่างดูแลตัวเองได้แบบกังวลนิดนึงเวลาคนก็พยายามจะเข้ามาแล้วแบบอยากจะดูแลเธอเหลือเกินอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันอาจจะทำไม่ได้ตลอดด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็น10ข้อนะคะที่อยากจะฝากไว้สำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ Anything else to add on Valentine's Day? Should I add my quote that I sent? Okay, so here I will pull it up. I think this is a really good one. So there's this guy named R.M. Drake who I follow on Instagram, and it's like a bunch of like very like beautiful like poetry quotes. But this one that he says is, no matter how terrible someone has hurt you, don't let them turn you cruel. Don't let them turn your heart cold. Someone out there was born to love you, and they shouldn't suffer because of the carelessness of other people. Forgive, but don't forget. Love and learn. Let go and move on. Not everyone is the same. Not everyone will hurt you the way that they did. So nice. Can I translate into Thai? Yes, you can. เขาบอกว่าเขาอยากจะจบด้วยคำคมอันนี้นะคะของคนชื่อเป็น Instagram นะคะ RMDRK นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันสำหรับในอดีตถ้าใครเคยโดนทำร้ายมาเนี่ยก็อย่าปล่อยให้คนที่การที่คุณโดนทำร้ายมาก่อนเนี่ยทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใจร้ายหรือว่ากลายเป็นคนที่เย็นชาแล้วก็มันต้องมีคนอีกสักคนในโลกใบนี้ที่เกิดมาเพื่อจะรักคุณแบบที่คุณเป็นเลยแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยไม่ควรจะต้องเจ็บปวดจากการที่คุณเคยโดนคนอื่นทำร้ายมาในอดีตแล้วก็คุณให้อภัยได้แต่คุณไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่กับคนที่ทำร้ายคุณนะคะแล้วก็โตขึ้นทุกวันปล่อยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่มันผ่านไปแล้วก็เติบโตขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็ไม่มีใครหรอกที่จะทำร้ายคุณเหมือนกับสิ่งที่คนในอดีตทำมาทุกคนก็แตกต่างกันไปก็ให้โอกาสคนใหม่ในการที่เขาจะเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับคุณแบบว่าที่ไม่ต้องมีประสบการณ์อันเลวร้ายจากอดีตติดมา Oh, I love this it. one. And both of us would like to wish everyone on this Valentine's Day to have, to love yourself and then to have the best relationship that you deserve. And I'll let you wish them good luck as well. Exactly the same. Just have an amazing day for yourself, a very fun, confident day, or with a loved one, whoever it is. ค่ะก็นะคะขออวยพรวันวาเลนไทน์นะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ก็ขอให้มีความรักในดีๆในชีวิตไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตามก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยเป็นพลังงานบวกทั้งนั้นเลยแล้วพบกันใหม่นะคะครั้งหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ